Dyma sut i ffindio mas beth mae Facebook yn gwybod amdano chi. Nid yw'r wythnos diwethaf wedi bod yn hapus i Zuckerberg a co. Dwi wedi bod ar Facebook am tua 10 mlynedd. Fuck, oh my god, mae hwnna'n amser really hir. Mae hwnna'n lot o wybodaeth am Elena Cressy. Mae'n hawdd iawn i gael yr holl stwff yma off of Facebook. A dyma sut. Just ceri y saith ar ochr dde didalen, cliciwch ar settings a wedyn download a copy of your Facebook data. Dyma jyst rhai o'r bethau sydd ar gael. Pob neges dwi erioed wedi anfon ar Facebook. Erioed. Chi'n cofio negeseuon o'ch chi'n cael o'r club nights yn prifysgol bod fel derlawr i'r clwb penno? Ie, yep, mae hwnna mewn fyna. Pob ex oedd yn Facebook official. Ie. Yeah. Rhifau mobile fy ffrindiau i gyd. Chi'n cofio pan dych chi'n clico'r terms and conditions a deud, ie, yeah, ie, yeah, Facebook, mae'n ffain, dych chi gallu cael pob rhif ffôn fi. Dyna beth sy'n digwydd. Pokes! Mae'n bwysig iawn i bawb gwybod oedd di poke o fi ar February 15th. Ti'n gwybod be mae advertisers mynd i wneud gyda hwnna. Pob tro, fi di logio mewn a logio mas ac o pa IP address. So mae hwnna'n meddwl mae fe'n gwybod roughly lle os oedd e o gwaith neu os oedd e o adre. Estimated locations. A bit scary. Dwi'n gweithio ar y we. Wrth gwrs dwi'n gwybod bod Facebook yn cael fuck ton o info amdano fi. Ond mae'n... Mae'n weird i edrych arno fe gyd jyst i sgwennu lawr fel hyn. Mae fe'n cael log o pob tro fi di newid fy profile picture neu tynnu fe lawr. Dyma hanes fi ar Facebook. A mae gyd ohono ni sydd wedi gwario unrhyw amser ar y website yma yn cael hwn. Mwy na thebyg, dyw hwn ddim hyd yn oed popeth mae Facebook yn gwybod amdano fi. Mae gen i iPhone, ond mae lot o bobl gyda Android di ffindio mas bod Facebook yn nabod pryd natho nhw siarad i mam nhw ar y ffôn. Yeah, mae pobl yn pissed off. A mae rhaid i bobl nawr benderfynu. Mae Facebook yn rhydd achos ni sydd yn cael ei werthu. A mae lot o bobl yn ffindio Facebook yn wirioneddol yn defnyddio. Mewn rhai gwledydd, Facebook yw'r we. Ac nid Facebook yn unig sy'n casglu wybodaeth. Mae gan Google record o pob cwestiwn dafft ych chi wedi gofyn. Felly, dyna sut i lawrlwytho eich gwybodaeth o Facebook. Ac os ydych chi am delay eich cyfrif, newch yn siŵr i wylio Hansh ar YouTube, ie? Yeah?